Di bona ta on, angka naung sambut, sarupa do godan i, baoa dohot boru Tulang Naposo Bulung. Songon angka laho naposo ni na pinabolu. Sonari masa songon i angka baoa, na tu dia laho. Adong pe songon i angka baoa. Ba, songon laho di parpadanan da, gabe boru i sonda. Ai na sai godang ma na boru nami di pulo on, hape. Ba suda uli-uli do muse sude. Jadi parmusik nami. Jadi. Asa i pake angka laho on do. Semua nari ya, jangan kita nari. Kalau ada yang nyawer, itu untuk kalian. Bisa beli sepatu kain yang harga 200 ribu. Nggak ada lagi kan? Yang ada 4 juta yang baru ya. Jadi 4 juta itu baru sepatu kain. Adi kamu mau, dia baru sampai sana 4 juta, sekian-sekian ma i. Ada yang kalau baik, yang putar deh. Bisa nggak boros itu, ini mau 4 juta. Ada gue ini mau sepatu kain, ada. Suka pakai sepatu kain, kan? Ini kan ada yang pakai sepatu kain cuma satu, ya. Dua, ya, nggak apa-apa. Jadi, parmusik nami. Ayo, maju, tonton, yang kata Bosoi. Silakan maju juga, Pak. Silakan maju. Ayo, Pak, datang. Semua, nari-nari, ya. Jadi, hamu angka na toros, angka na tua-tua. Ro ma sian hamu angka na tua. Tanda uas di tempat tidur. Cukup do manomor sepatu, kau. Molo cukup, nanti minuman diminta kepada orang tuanya masing-masing, ya. Jadi, supaya ngerti juga, kenapa ada gondang marhusip, tahu enggak? Tahu nggak? Saya mau tanya. Iya, harus dikasih tahu. Jadi, gondang marhusip ini lahir kalau orang Batak ketemu laki-laki dan perempuan, anak muda dan anak gadis, umumnya itu di pasar yang disebut dengan onan. Jadi kalau udah ketemu, ya, si laki-laki nanti akan ngomong, "Jolo tiniptip sanggar asa binaen uruan, jolo sirungkun marga asa binoto partuturan." Nanti akan dijawab, "Molo na mariboto do, lean ma au marnapuran." Itu tadi. Gabe lupa ono. Molo na marpariban, lean marnapuran. Molo na mariboto, tumangkas ma amangboru, artinya. Aga lupa ina amangborunta, kita. Ai au pe gabe lupa. Jadi, molo na mariboto ma sisungkunan. Molo na marpariban dilean marnapuran. Antong, laho ma jo hita tu gondang naposo bulung. Adong ma parhusipon, disi ma parhusip. Jadi, molo hamu nuaeng, holan dua do pariban musu. Ai na tu dia sude bawa na tu. Na mangaranto do, na malo. Ini semua banyak yang mahasiswa ya? Siapa yang mahasiswa? Semuanya masih SMA ya? Ya. Nah, pesan kami orang tua, baik-baiklah belajar supaya bisa mencapai cita-cita setinggi, ya, setinggi langit, ya. Belajarlah ke negeri Cina, karena di sana banyak ilmu, ya. Tapi ambil ilmu yang positif, jangan yang negatif, ya. Jadi, sudah puas, ya? Ai, hamu berdua persepsimu, ya, kamu itu ya, loh. Au do baru na karangan au tu paribanku. Angka paribanku do. Ya. Siapa bapak? Sintua Manurung. Manurung. Sintua Manurung, kan? Kalau ini? Holden Panjaitan, yang mana nih? Holden Panjaitan. Ai boasa ya, disuruh-suruh tamu, ah. Oke ya. Jadi kepada anak-anak kami semua, ini menjadi kenangan yang baik. Bona tahun depan semua ikut berpartisipasi ya. Kalaupun tidak tercapai sesuai dengan yang diinginkan, apa yang disampaikan tadi, syukurilah ya. Alhamdulillah, disyukuri ya. Supaya rezeki kita akan datang kembali mengalir seperti air sungai ya. Oke, Bapak Sinawi. Ala nunga dipardias angka ianakhon nami. Ala nunga hasahatan nai baru putus. Oke.